laku da iyo nyo mala iyo tiro da iyo nyo diri iyo nyo da iyo di sangko ay Tuhan la iyo kuraki lakan kulicir da iyo di situ o sansai da iyo lagi o kimana da iyo lagi sepanjang layunya tadi laisa hai kami istri oi kalam layunya Rabbi indah layu bangsa oi indah layu basisi laisa hai kami istri ai tubuh layu ay tubuh na iyola pa batani iyo ay na iyola dito para tu na iyo nyo na tu dito po ay katingga di nyawa ay kabari ay Allah na iyo jalilun katampil na iyo baranti katampil na iyo batigna iyo manyara na iyo kanudiri manyara na iyo kanuntunindi kapato na iyo ilahi kandi pachi na iyo nyo dibuat iyo nyo mati dipatah nyo hidup ditempat nyo mati oh wahai na iyo saudaro oh karib na iyo jogandu
Assalamualaikum dan ke dalam sidang. Mulanya kami yang baru datang didapati musulawan tolapan udah orang. Kita sudah puluh takambang selalu lampu ada sudah menara. Jemaah mana penebatinya mana merupiah satu jana Atau manati mencira nuju bina. tambah lagi timato joroko ko ada apa nanti la sedang elo adodo la barapo makan la basanto Sama si pinonton na talabiano. Araso kamandanga buni nanelo de sekolah kami ke kumarisan saya kan mengaji ada kami tak pandai. Sebelum negari ada boleh Pegang di pengulu manti ke pegawai di sekolah kami ke kumari rumi ngaji sarah ilmu tauhid di sekolah mu sarah paci sebelum negari ada bamusaji kita pegang di imam bila jokati anta ko kacino manwa bijai anta ko mabawa kalam kalawi kalam rumah jarum bijai sabu lagi pasan pengarang kau jawab jalan lah banyak dipandang dirasa ilmu aku panjang muka sui penonton di malam sekarang nandari jauh tak mula datang nandari daki lebih pun sekarang Duyul kamu sudah kadang anda mendengarkan cerita silawat ulang antara kami dan dua pasang alam berbeza dalam kisah di malam sekarang. silawat kami diumpamakan orang umpamu mapandai kota parang panjang Balai rami bagi jembatan bagi barat bendi jo kereta loyang nyampang ko ado orang nama numpang dia kapai walau kapulang napa bendi rancang napa kudo gadang kusianyo nagaku lari nyo nakancang alam babega untungnya malam bendi nyo burot kudo patah pinggang lari manang kode penyakit nyo malam begini itu Kita
namulo para Atamu Alahenyo kuwa bilangan ka Aduh adiotani Deyo mamay kapanguludan Arajo Im yo ulama Iyo deo rasani Iyo kancalani Tahu pandai Delagi cador Okiyo muda jo be muji Iyo generasi Ilmu dolani Dagi kapanitia Paranatan Anangko Satu beka akanyo ladeka pado de bapa ojoro seorang joban aduh wali negari iyo ai kami dah iyo para ada undangan lah pado malam anangku wala be muda Ilai kami dah Alo po istimewa Denyobana Dekarekan Akito kan layo kami Anan samutukan jo Iyo kapado Lasina romina Enam mulo para Atamu Iyo bilangan ka Aduh katu sana Ladelang kisah demikian Aku loh dari sabu dayo malasana Iyo dari kami Aduh iyo jenanan la salam Iyo salam Iyo debari Iyo nyurayo Oh ilana Anna Ya Allah la ilaha illallah Pada ya
dengarkan nana di malam segala dewa katu Lai keluar Sangkarola de Maroko sagalo dio undangan Iyo naga pepi doman Sila masa odi sambil kabah dia Iyo sambil membaca lada iyo balu kita pegang Tato lamo tadi malah desakian kami baca Iyo ahai lada iyo sudaro O kacil iyo jo gada Belai kita da iyo taduni O mai la iyo baraga Amai cari da iyo nyoa Di bawah la iyo nyoa Kayu dua da iyo balanjo O pagi la iyo nyoa Cilaku da iyo nyomala Iyo biro da iyo nyodiri Ay Tuhan la iyo kuragi Laka kulincir la iyo di situ O sansai da iyo lagi O kimana da iyo lagi Alai raso da iyo kan bana Di zaman la iyo bagini Delai elo da iyo labam Sapanjang la iyo nyokadi Lai sahai kami isli Oi kalam da iyo nyorabi Delai indah da iyo bangisan Oi indah la iyo basisi Lai sahai kami isli Ai tubo da iyo labandi Ai tubo da iyo labat Batani iyo Lakadi tambi lanyo tare Separono Tuhan Allah da iyo nyokayo Bilai indah da iyo tarbandi Oh indah da iyo bangisa Indah da iyo bajudu Alai kalau da iyo yang kuat Oh kalam da iyo tuanku Yang da iyo lagi Laka padaku da iyo nyoratu Di tubuh mereka tinggal Di nyawa mereka baik Ay Allah da iyo jalilun Katampi da iyo baranti Katampi da iyo batinga Iyo manyara da iyo kanudiri Manyara da iyo kanuntun Kapado da iyo ilahi Kandi paci da iyo nyo aren Dibuat da iyo nyo mati Kadipatay nyo hidup Di tempat nyo mati Oh wahai na iyo sudaro Oh karib na iyo jogando Mamahan na iyo alemu
nare basabu kapado lagi onyo Allah di sana lagi okan untuk selamat lagi onyo pada yo hai pulang lagi okan kampung di kampung la iyo akhirat hai dunia la iyo banau ande pang de yo siari nende di sana de yo nyolan suam nilai indah otak jambe de ugi yo de wahai sahabat kalau pandangnya Tuhan awal padaku cukup pikir bandianyo di dalam pau dalam jadi binaso emang alemmu jogo kabalang pandang ke Tuhan onde jadi nyude marawan onde laki tolam malam hai nona bana yang darani omang konolanya asal sahada kalau gitu memakai torikan randa tinggi dalam menyodangkan pandanglah ke Tuhan ada subayo kalau lagi pandang ujung oh dipandang alemu hai Allah ya Tuhan pandang lainnya iyo nilanya tu sifat nilai rasih hadapi pandang Rasulullah tu Muhammad tarwi kasarugo salapan pangkat aku indah itu tarika dipaham mari pada itu jadilah oh sami salah iyo perang di dalamnya ada lautan yang kunyoni oi jadi nanalataram wahai saudara cara dia jo pandai musikin baharapo dunia dipakai tak akhirat jo mangkonyo sampai belajar torikat janganlah lalai salamu iyonyo oh jangan menlepasai oi dalil iyo jutaan oh anda nanalahintai syariat torikat indah pacarai nyatukan alamat akan dihewai janganlah itu sambil sebangkalai indah mau hati indahkan sampai akhir dan kalanya mulai darajai karena ragu iyo dilaju ia kan di tanah rajune bangkai Soalnya penganian sekian dulu kami baju Sakian niunde malah dulu dari kami nan baju dari sialang yude babega
Sebagai untuklah pembukaan di kali iunan para tamu. Bantang iyo ay dekanlah biar iyo tamu leko tibo. Atau menjadi iyo tuan rumah, iyo di musola bantu. Menjadikan iyo ay tuan rumah, iyo di tampil bini nanto. Oh mano iyo masyarakat, iyo pasamu. kaum iyo de muslimin. Alati-lati parade undangan iyo ay padone malam nangko. Jawablah yang ladekan suri dan nabi jano dan lahadiru. Inilah banyaknya dengan hadir. Banyak iyo dan 20. Abian ini iyo de jo mama. Pertama ibu satu. Dia dari kubulan dia te kubur simbang ado pulau. Walau di kabula de barai mungkinlah hadir kasamonyo. Dia datang dari bulan tapi foto subarang lah dire pulau. Dari yo masa deraba aduai dari lenyuh bantu. Adonan dari detigo suku si bunian kini namanya le pulau. Dari iyo ay subangana iyo ay alamanya le pulau. Adonan dari iyo para gayo pasaraba mungkin ado. Denan yo tapi yo malada tang subiru anda tapi tibo. Ado ayo nan jauh-jauh. Iyo kasingan ko. Nan masih baradola de nyoyo. Iyo masih Laki-laki iyo de nyoba nakapadoyo kaum nan bundo-bundo. kaunan bundo sangai banyak lahir. Kalau kaum iyo nan bundo-bundo, kalau bergaya banyak redenya. Deka kiri, deka kanan dan juga belakang pelek kamungku. Adonan di dalam deba badan Ayo pipa nomor 5 atau di dalam balai posti. Walau memakai jola madu. Dia nama makai ladenyo sanggunan sagadang iyo ladeban oto. Walau di dalam basi ke iyo nanti kaju. Pasugiro iyo de malah datang agak pacape iyo anda tigo. Kanoya jade baru lang iyo ala kami mulu. Dari sialang lade babega. Para tamu Dari iyo lang kisau. iyo bilangan kedua. Kasih lawat di malam kini nan algojo sajo. Juara lai dunia iyo dengan kadunya. Oh tibo pertandingan sepak bola la piala dunia kadonyo. Pamoy dengan dalam Prancis iyo berlawan jo bulan do. Kalau tibo iyo la di Peking Julai kelas berat kadonyo. Tibo iyo denyo film iyo Samoa Biso. Ibarat niyo la di Megatan yo Olimpil akan de balago. Dengan itu ketentuan kelas berai iyo kalau lari iyo. Tibo di bintang film sinetron. Samoa Biso. Lati kuwari iyo do malam. Ibarat niyo ay jaka tingkir yo jaka taruh akan de balago. Walaupun jaka lenyok ledek jaka sembung yo ado bulu. Iyo ay ado siga
Gajah Mada dan Kian Santang menyalip pulau. Kondiunani wai di bella wa umpamu wai sule aji separdo. Bodi bintang film kartun Upin dan Ipin botak kapalo. Delai wasamu kadibari wai pado malam nandu. Jangan anda dilewatkan Kesempatan bayi anakku. Oh capek iyo malah datang. Oh dengan yo bau de malah uang agak sarajui de bahino. Malam dari ini mencari dana tujuannya. Oh marilah kita berlomba-lomba menuju jalan Kasarugo. Sekarang mau jalan Kasarugo lain tak buka ayu. Oh kini nande ari iola larinya ali si penonton lahirlah batambah laramiyo adonyo banana tu ondelai adola banana mudo. Setiap adanya itu balai nian kehendaknya. Oh kandaklah dinan tu pengajian naga de taraso kandak na mudo dibari iramanan ga asero. Kalau ay kandanan kunyela onyil ni wabalay yo kehendaknya. Kandak yo mande indu ananadola di muko. Jo ini ramau jambi atala irama la muaro jo muaro de tembesi kalau la para lo jo muaro debo. Irama de yo ini saya diambil di kisahnya tuh. Seorang perempuan memang yo hiduplah dengan jando. Balik mulai anaknya memang yo tinggal di tapi rimbo. Aduh na laki-laki tigonyo anak nanti tino setiap anak balai ini adalah segidangnya anak napal yang tua minta kuliahnya ke Bulando. Ayah anak nomor tu minta kuliah dekat Cino. Anak nomor 3 minta kuliah yo ke Kairo. Anak nomor hampir minta balik yo Hapiro. Ayah anak napal yang ini balai ini anu kandanya mana ngita kisah apa baru nanti mintanya di sekolah bundonyo jatuhlah badarai lesi air mato. Anakku ditinggal ayahnya, mak ditinggal bapa. Hidup di tengah dusun rumah berlampu lagi tak baminya. Hidup di tengah dusun Rumah berlampu lagi tak baminya. pagi-pagi ke ladang, hai siang turun ke sawah. Malam mata merewa dumah terkenang di masuk dulu. Malam mata merewa terkenang di masuk dulu. Pamilo anak menangis, hatiku rasa ibu. Terkenang masuk dulu, rumah masuk ayah lagi ado. Terkenang masuk dulu, Masuk amat jadi jando. lain nak dicari gantinya, hatiku ralangan nian. Anak lagi mengejar, rumah lu tahu salah dan benar. Anak lagi mengejar, rumah lu tahu salah dan benar. Minta kepada Tuhan
martabakan hati kami. Menjelang anak kita tumak minta murah rezeki. Menjelang anak kita bila mendapat ganti. Oh dirantang namu panjang cantu bunyinya meloyo. Maayo mahiyo de kami lai badu batigo. Akan nanda di bau bahiyo. Ilugi kanda akan kaikan itu. Kapadolang kisau hai kuncu de nalamu. Laisa sudaniku ayuan rancadul ladunan sero sambil bagan dalam irama Salamoy di dunia ko Odo sula banyak tapabuwe Odo sula banyak tapabuwe Suruh inyo tinggalkan Onan dilarang inyo karajukan Onan dilarang inyo karajukan Oh indah Tuhan lama ampuni Pagulung badan masuk neraka Pintu tobat masih tak buka Oh Tuhan penyayang kahangoyo Anak kandung sibiran tunang Rajin menuntut yang lembu agama Untuk apa nolak godaan setan Sumbayang nan usah dilalaikan dena oi Bendera ayah jua bundo Oh janji ko indah ada pela ditagurkan Dapado Tuan kuasa Selamat di dunia Di akhirat santoso Salamu lagi di dunia nanti Laitu solah banyak dari pabue Laitu solah banyak dari pabue Allah jadi oda ulu dari kami nan badu yang jangan mengurangi rasio-sio Ibarat baladang lalawe taram Banyu ba ibarat lade bajala Lade bagilo, lade nyukilo Iyo ay natila datang oleh tailaki itu Mari dikandakan rekan-rekan kita Ay tarikan lade nyukami O samo to kang curito Lade tolong lade sambung ay sa sudaigo Kopi tak ko buli ho kanda babari Lade babuni lade nasan ng Lapati manjadi anak buah dan kambang yo nagari na arami Lade babuni lade na panjang pamurada sakit O ibadah dekat Tuhan nak tali matali hidup lade beriman Madinah suci Masuklah ke saruku ke kampung Arami itulah permintaan daripada kami dari alam lebabe ganimu kunarami Ko tinggal lade baca puina na ilang bacari orang lagi toko sentiang dibilai Pinonton lade mata basan ng hati kacim pompa minang mandi lako cika apa minang gato Pita tayo patitirikan na doay mga to Onang kami lade talim mo ladari konco lade nawamu Lade kami lade badu Lade lantakan na do Karano de zaman kini zaman canggih samparono Lade kacanggihan lade nyo zaman niyo Ado pituwa nyo Paca paralon di sawah balik
Dipaca, dipijak, dijawi baga. Saja menonton dunia terbalik. Apa-apa lah banyak lah mengasuh anak. Oh,